Mehed, see on meie viimane õlu. Viimane? Jaa. Mis see on? Mis see on? Mis see oli? Aitäh, et mind pudelist välja lasite. Vastusõsust täidan teie kõigi kolm soovi. Erik, mis on sinu kolm soovi? Ma sooviks, et oleksin üksikul saarel. Mis oleks ilus naine ja alus õlut. Margus, mis on sinu kolm soovi? Ma sooviksin endale maailma suurimat jahti. Et kraanist voolaks õlu ja palju ilusaid naisi. Millised on sinu kolm soovi? Ma sooviksin, et mul oleks kaks kasti humalat ja otra. Ma sooviksin, et mul oleks saun. Ja ma sooviksin, et mu sõbrad oleks minuga. Sõbrad! Janno! Mul on saun! Meil on õlu! Minu või vaata! Vähemme saunu! Janno, lähed tood õlut või? Kohed on! Rohkem humalat! Rohkem maitse! Palju sõpru! Sauna!